ជម្រាបសួរប្រិមត្តទ្រទស្សនិកជនដែលកំពុងទស្សនាការផ្សាយតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅក្នុងកម្មវិធី គឺបាក់ការប្រើប្រាស់នៅឌីជីថលជាមួយនឹងសង្គមនាពេលបច្ចុប្បន្នតើការប្រើប្រាស់ឌីជីថលជាមួយនឹងសង្គមបានធ្វើឲ្យយើងអភិវឌ្ឍខ្លួនឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរនោះនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងនឹងជជែកវែកញែកជជែកពិភាក្សាទៅលើប្រធានបទមួយនេះផងដែរដោយនាពេលបច្ចុប្បន្នឌីជីថលបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងការរស់នៅរបស់បងប្អូនមានទាំងការធ្វើការការប្រកបអាជីវកម្មទំនាក់ទំនងនិងបញ្ហាផ្សេងៗ ឌីជីថលតែតែផ្ដល់ជូននៅអត្ថប្រយោជន៍នៅក្នុងនោះក៏ផ្ដល់ជូននៅគុណវិបត្តិផងដែរថាតើគុណវិបត្តិអ្វីខ្លះហើយអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះនោះជួបវាគ្មិននៅក្នុងសប្តាហ៍នេះដែលបងប្រុសតែងតែធ្វើការចែករំលែកនៅលើបណ្ដាញសង្គមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រើប្រាស់ឌីជីថលដូចគ្នាកុំអោយទៅរួមចាំយូរជួបបងប្រុសទាំងអស់គ្នាជម្រាបសួរបងបាទជម្រាបសួរសុខសប្បាយបាទសុខសប្បាយដូចគ្នាខាងជួបគ្នាយូរយើងជួបគ្នាតាំងពី ខូវីដទីដាវេខមិនគេអត់ហ៊ានចេញគឺបងប្រុសមកចែករំលែកតែម្ដងបាទវិស័យមែនតើហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងបានជួបបងប្រុសម្ដងទៀតចាំបានទេពេលហ្នឹងយើងជជែកវែកញែកទៅលើប្រធានបទអីពេលហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រើប្រាស់កម្មវិធីបណ្ដាញសង្គមសម្រាប់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃអូបាទបើពេលម្ដងនេះគឺឌីជីថលវិញម្ដងបាទបងប្រុសដឹងទេថាដែលសង្គមហេឌីជីថលបែងចែកដាច់ពីគ្នាឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទនេះមិនអាចបែងចែកបានទេវាន
សូមជម្រាបសួរទៅដល់ប្រិយមិត្តទូរទស្សន៍អ្នកខ្ញុំដែលកំពុងតាមទស្សនានិងកម្មវិធីវេទិកាអប់រំរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍ហើយក៏សូមអរគុណដល់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ដែលបានអញ្ជើញខ្ញុំមកបានចូលរួមធ្វើជាវាគ្មិននៅក្នុងការចែករំលែកចំណេះដឹងក៏ដូចជាបទពិសោធន៍នៅក្នុងកម្មវិធីនេះផងដែរខ្ញុំបាទអុកឌីណាគឺជាអ្នកចែករំលែកនៅលើបណ្ដាញសង្គមហើយបច្ចុប្បន្នខ្ញុំជាគ្រូបណ្ដុះបណ
ពិសេសមែនតើសង្កេតឃើញថានៅពេលបច្ចុប្បន្នប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងគាត់ងាកមកប្រើប្រាស់ឌីជីថលច្រើនមែនតើទាំងការរស់នៅរបស់គាត់ទាំងការធ្វើអាជីវកម្មរបស់គាត់យល់យ៉ាងម៉េចដែរតាមការសង្កេតឃើញថាពួកគាត់មានការអាប់ដេតខ្លួនទៅជឿនលឿនទៅតាមប្រទេសជាតិដែរអត់ឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់សំណួរបើយើងងាកមើលអំពីស្ថានភាពនៃការប្រើប្រាស់កម្មវិធីបណ្ដាញសង្គមក៏ដូចជាយើងហៅថា Digital បាទយើងនិយាយមិន អភិវឌ្ឍខ្លួនឲ្យផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងការរីកចម្រើននៃបច្ចេកវិទ្យាដែលយើងហៅថាសង្គមឌីជីថលនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះសម្បីតែប្រហែលថ្ងៃមុននេះក៏សម្តេចតេជោបានលើកឡើងអំពីការបើកប្រាក់ខែទៅដល់មន្ត្រីរាជការថាសម័យនេះគឺជាសម័យឌីជីថលហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវតែប្រើប្រាស់នៅឧបករណ៍ឌីជីថលដើម្បីធ្វើការបើកប្រាក់ខែទៅដល់ប្រជាជនអញ្ចឹងយើងឃើញថាមិនចាំបាច់ពិបាក ពិបាកនៅក្នុងការទៅបើកប្រាក់ខែផ្ទាល់ជាសាច់ប្រាក់ទេបាទអញ្ចឹងកាលនេះខ្ញុំចង់ផ្សារភ្ជាប់ឲ្យបានមើលឃើញថាជីវិតរបស់ប្រជាជនរស់នៅសប្តាហ៍នេះគឺកំពុងតែផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹង ឆ្នាំបាយបាទបាទចក្រានឧបករណ៍លៀងគេហៅថាលៀងបន្លែបាទលៀងបន្លែលៀងផ្លែឈើក៏ចាប់ផ្ដើមប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាទំនើបទំនើបនៅក្នុងការទាញយកសារធាតុគីមីបាទទាំងអស់ហ្នឹងផងដែរងាកមកបន្ទប់គេងវិញចាប់ផ្ដើមប្រើបច្ចេកវិទ្យាទំនើបទំនើបជាមួយនឹងឧបករណ៍ឌីជីថលដូចជាម៉ាស៊ីនត្រជាក់ដូចជាទូរទស្សន៍ដូចជាអីចឹងគឺអាចកំណត់បានគេហៅថាកំណត់សីតុណ្ហភាពដោយស្វ័យប្រវត្តិ គ្រាន់តែយើងដើរចូលមកម៉ាស៊ីនត្រជាក់អីវាបើកដល់ស្វ័យប្រវត្តិភ្លើងបើកដល់ស្វ័យប្រវត្តិអញ្ចឹងទាំងអស់នេះដែលជាការរស់នៅក្នុងការផ្សារភ្ជាប់ខ្លួនឯងទៅជាមួយនឹងឌីជីថលយ៉ាងពិតប្រាកដមួយទៀតបើយើងងាកមើលថានៅតាមភោជនីយដ្ឋានពេលដែលយើងទៅញ៉ាំអីពីមុនគេលើកសភៅមកគេហៅសភៅមនុយបាទឲ្យយើងហ្នឹងបើកមើលប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះវាមានការអភិវឌ្ឍមកដល់សង្គមឌីជីថលគឺ
dương châu tới ở trong bạch mau tin dịch hơi tiền để hồi nhiều tháng cái chập đào mình chập đào đào hái cái hai thà mình nuôi digital chứng cứ dương mình đẹp nét miên tu sửa riêng riêng luôn dương còn là tới scan QR code đừng khơi mục một hộp gì chả ăn ai dương có ai thưa ca có mong thưa ca mình chia tính tranh bị khăn ông tu sửa bảo dương tới khang hồi nhiều tháng kia đừng bị chạy dương thà dương bị chia còn mong chúng luôn phần này cái việc chuyện dừng trong cái đó trong từng bạn chứng dương ắt trăm bạn mong quỳ bao sự hơi đội một này bạn chứng anh ấy có chia ca ru nơi mùi tiết là con ông sùng công digital đài mùi tiết cứ đôi chia ca tê prạ tu tuất prạ chị đào dương khinh tham một con tình yêu kia cao pì muốn dương chọn tình ca từ sắp dương tới tới tình ca tình nơi tàu bạn tình ca nơi tam hàng nơi tam tàu tới rồi hái vô máu cổ bà có cả thấy bạn chấp bắt đám thưa ca phải trôi lùi ta không tưởng sao tại bà chấp bắt đi dương ọt đấy cứ dương chấp bắt đám thưa ca tinh cát là không cao về thi tu sạp đáy bà phải trôi ta không tu sạp tại đòn bà mối tiết ngày nay dương phải di chôn mình nét phải đi bay đôi chuyện một lực từ nhiều kia mình nét thầy đòi con tại miền tu sạp muối miền ép bỏ dương muối bà dương ai thưa ca tê phá phí mình nét tới mình nét tiệt bàn mối tiết cứ dương thưa ca cái hai tham do lối tự đã rứ có tự đọ lối vì mình phim nghi sửu đòi mình trăm bạch chụp một cái lực này kia thì từ đó do lối tự đã không mà xin lối nâng châu công bảo hiểm rồi hái dương ai đọ prạ được ba chập bàn đi dương ai đọ prạ đòi mình trăm bạch miền cạn ATM của bạn vì muốn trăm bạch tới miền cạn ATM và đã ba chập bàn đi dương ăn bạch miền ATM của bạn còn để châu tới chơi gió có bàn ở được kia bạn chẳng nhỉ trong ao bàn mơ khơi thả vị trí sừng cung muối đại vị trí chôn chấp đào bưng phải từ lơ sừng cung từ lơ ở phần digital đang khăng mệt tèn trong lơ của ti ho mùi tiệt đôi chia vị trí chôn dương thì phải chấp bàn ít cột lụa và lai lụa lai chơi cột lụa ấy cột tay từ miền kia đặt QR code muối cá bị mốn về để trong tu toát lôi chẳng và cột nhẹ lụa miền từ nơi kia ABA tôi từ nhà tính miến từ nick ABA đài bàn tụt tuột ở kia bàn và phân tách ba chữ bán nè mình chăm ba chân tế đời xa tại cửa sùng xe tại cách bàn bằng cao ở miền kia hay là QR code chân QR code ấy thưa ao dương ác scan QR code nâng pi từ nick kia mũi tới từ nick kia mũi bàn tạm đòn đòi vì mình chăm ba tôi từ nick kia đôi kia bạn chân ngạn nè cứ chia hiệp nghi rule mũi tiết đại chui sầm rule tại đó cá ru nơi rồi bao phi chi chuẩn chân cái này để xem cho phần hai tha chỉ vật ru nơi sập ngày nè việc cầm phong tài sao chốt chiều môi nâng digital này và kết hợp digital ban bắt đầu sẽ bây giờ khá thời gian chi vật rồi chiều môi nâng phổ quan ở nhà tham bản đài tâm niệm tâm đồng bảo phụ của vật nè bạn ngày nay bây giờ mơ thả tá vì bắt đầu phao bây giờ ấy khá sản phẩm cà ru nơi rồi bao phi chi chuẩn chân được xem lược là âm bài mình đấy vì chất tốc thả vị trí sẽ phải giáo tạo hơi bà đại việc bán xa chụp chụp môi nâng ca rút nở bọn tay rương môi tiết cứ ốp có digital đôi chỉ tù sắp đôi chỉ tù tuốn nhỉ vì ai ăn là nhát ao dương à xe chụp môi nâng cái hơi thả bọn tay tôi nè tôi nông sống cùng cái tại vì dương pra nâng không ca rút nở bà chăm thằng ngày á mà chấn ăn là nhát ao dương pra chụp môi nâng bọn tay tôi nè tôi nông sống cùng phòng đài chắc dương khinh tha bản đai từ nẹt từ nông sống cùng nấy việc ban bằng cá ao về chi chôn dương miên tùm nẹt tùm nông nâng khnề ban nghi sưu bà đào phô miên ở khnề từ bình từ mỏ nước ban nghi sưu chiều mồn bà priệp thiệp dương cao bị mốn dương nơi sóc ao school khnề chlon khai chlon sóc ăn nghi bà cứ dương school khnề tại mà nút đại nới luôn nới nông phum chụp mũi khnề nông khum chụp mũi khnề rứa của nút đại ban miên ở cá chụp khnề là khnông phải tại ca ấy muối được cam vị thị ấy muối phần tái np đại dương chập đào miền cái hai tháp bản đai thì nè tận nông sùng cung nít phơi ao dương nghi sưu là không ca score kia bà mà nè miền bản đai thì nè tận nông sùng cung riêng khốn chẳng dương ai score kia bàn phần tái bản đai thì nè tận nông sùng cung nít đầm ná ca tại bán có vi à sai từ lượng ốp co nè bà ốp co digital nè được chia tour sắp đai được chia tablet được chia computer ấy chia đào chẳng viết ra ca nắng đầm bay ao viết đầm ná ca tại bàn bà chẳng chăm trong lược âm pi sự đáp phải giao này bản đai internet tận nông sùng cùng tịch vì pru ba chập ban đi dân khơi thả ca đã bằng ca ở miền cầm thi bản đai internet tận nông sùng cùng đi cứ việc ban phạt đồ bạn phải bắt vì phục lộ tại đó
bà cà rốt nơi robot với chị chun chắc chắn khi thà mấy nick cho bạn lược lao ông pika tổng nẹt tổng non thử ở dương miền miền phía cà score này nghi sầu bà riêng mối tiếc cứ ngày nick cà đại dương miền bản ta anh sừng cung muối ô thì họ dương miền Facebook muối rồi còn miền YouTube muối rồi còn miền Telegram muối rồi còn miền TikTok muối ấy đó tập account tập on đó miền này thà dương bị bay đôi chia mà chắc xa phần miền muối ta hơi bà vì pro vì chỉ chôn dưỡng nở pê đài chấp đàm chụp nở rương ấy mũi non kia bằng học từ bập thọt bằng học bập lươn chiêng nẹt sao phòn miên tiệt chưa nát nẹt phòn miên ở toàn mặt đào thế còn tại vì chỉ chôn ấy bán đào nơi cả lại anh tì cả lại nó bán bằng học trên đuôi tờ hải bà chẳng cốt đào tu nở tì đôi chỉ nẹt sao phòn miên mà nẹt chẳng bà nở khăn ông cá chạy rồng lệ nở phòn miên sập sai nở phòn miên trên tờ mũi tiết cốt có chỉ nẹt từ tu phòn miên bà chẳng dễ khinh tha tiếng từ tu phần miền tiếng chỉ nét sọc sai phần miền bà ca đại quan miền cầm thi bản án sừng cùm này chẳng ngày nít cứ bị giáo mùi tiết đại phương ao quan đăng đầm đăng toàn hết cả chia vì sai nếp ba chợ bán đấy dễ khinh tha cầm vị thi là không ca lái bà ca lái cứ viêm miền cái hai tháp lươn bên tén thật là không hết cả chạy sẽ đánh bản toàn tại đòn chẳng dễ khinh tha p đại miền bật đại ca ấy mùi cả làng bấp cứ nẹt xa phò miên rồi gặp chi chun dương đại nơi đồng bằng trong với những quận lai sàn là phiệt rằng chạy xe mà tại đồng chẳng cả lấy nhỉ cứ cái hai thao phơi ao chỉ vứt bọc quất sạp chụp tới những sàn là phiệt đại bật bọc đó bà chẳng anh ấy cứ bẹ phò nâng phò miên mũi tiệt bẹ phò nâng chấm này đắng bà bắt vì sao ngày nay nẹt đại miên chấm này đắng nẹt đại miên bắt vì sao ban chấp đam thứ ca là mà chạy đồng lệ bà chấp đam mà thứ ca chạy đồng lệ nên lừa cảm thấy mình đang sừng cùng đối với Facebook, đối với TikTok, đối với YouTube chị đào chứ. Còn chấp đào mau phụng riêng riêng đi đối thằng này đại quan miền bắc phía sau là không ca chỉnh chăm sát ban là o tới quan có một chấp đào chạy đồng lệ rục vị thi là không ca chỉnh chăm sát chân tư này đại quan luộc là tập hoa lệ đại chân tới bà và cài chân tới quan có chấp đào mau thưa ca chạy đồng lệ ông pi và là tập hoa ông pi phải chạy cái tê bà quan nó đầm bay ao vị chân dương đất tây nó bàn chẹp phòng chăng nè phía cứ chia chồng nói bị say mình tên đại bị chi chun dương đại chỉ nè prau prá từ tu ban phao bị giàu bị pru bị môn dương trong che rương ấy muối dương trong đằng rương ấy muối dương tới tới riêng nữa là bà con tái ba chục bàn đi chồng này đằng tầng ở nút viên nơi không đầy được bao nhiêu bà chăng dương khinh tha dương trong che ấy trong đằng ấy ba từ một lát đằng ngày nay dương trong đằng tha và tây cam chia dương nè miền tây đầy phần mang cái lỗ mép ba cái tù giam máu xây Google tích đằng thợ bạn trong đằng thợ phải chi chôn dương miên trần nút và man lên đấy ba Google máu đằng thợ bạn bản chân cướp rương ra ấy tầng o bà chồng này đằng bắt vì sao là không sừng cung po rồi miên xem xây nhá thợ bán tiền mà đo không đại dương thợ đòn anh ấy đại chia lệ cái nặng vì xe trong ai mới khơi thả việc cứ chia cả ruộng nơi là không sống cùng mũi đã đo phim nghi sưu từ đó chỉ chuẩn khăn mệnh tên đòi xa tại phim rì chấm ra này phải chạy cạo chiên này bà bẹp bọn tận đằng phim rì chấm ra này tiết sao ở thật ta vì miền cái hai tha sở bạc tập hiệp đại tế sử dụng bộ quân đẹp ra chạy xa đáy đi bê bà chợ bón account thần ý kia nơi miền này hack bà bà nhà hạp xe xếp khá nơi miền chẳng kết tha vì sở bạc tập hiệp khăn đại tế hơi dương cua tại miền ca prong và giặt dàng nà bẹp bọn tận sở bạc tập hiệp là bọc luôn bà quân chẳng phép bọn nâng bây giờ như thế là ca tổng nẹ tổng nông nâng là digital rồi còn là bản án sân cung nâng viên miên sở vật tập hiệp rồi có ọt viên miên tên sở vật tập hiệp vì ạ sở vật tập hiệp phong đài bằng ngay bây giờ như thế là ta vì ạ sở vật tập hiệp nâng vì mình miên sở vật tập hiệp nâng đó sao mù là hai bậy ngay nấy vì ca chênh bị ca phê phá hẹp bằng bỏ dưỡng đã chia nẹ pra cầm thi bản án sân cung chế đào bằng rồi có pra cầm thi xem xế nơi khả nông ổng digital nâng chẳng nơi phê đại dương mình bán kết cu ổng phi sở vật tập hiệp tầng ổng này hái để phơ ao dương nâng miên bản hạ đôi dương khơi nhất bài chọc bán ít nghĩa nghĩa miên cạp bài thử lý nghĩa miên cạp bài thử lý rừng ra chỉ trả ơn phê khá lạc tới phê khá lạc ạp bài thử lý tới bản tế cho chờ lòng đôi rừng ra mùi trình hôn chẳng thọt rụp à phía khuôn anh sóc tới chờ lòng tới cho lờ story ta mà phát tranh tập bản bà chẳng áp hiệp áp cầm băng này việt ban liên tập đàn anh ấy cứ cá chân bị cà phê và hẹp vào dương muối và muối tiết việt cá chân bị cá mình vô đằng bà cá mình vô đằng đấy cứ đòi xa tại có áp chế có áp đắng chẳng
có đứng là thử thử mảnh có chơi tập pra tới bà chơi tập liên tới đọc bên liên du du tới có chấp đào miền bài hà chẳng nít đời xa tái ca mình du đằng mỗi tiết cứ bẹ phoan nâng ca đài quạt nghe tha miền kia nẹt đài miền chùm nuôn nẹt đài miền ắt thì pull ấy chẳng cứ trời ban kì cùng riêng cùng hành kì tám á kì chia riêng là con ông ca tám tiền dọc hạnh dọc chẳng miền này thì miền bọc nòng bề khắc quạt ban riệp chom phơ kì hai tha số vật tập hiệp bao vi hái gặp bàn tay kì nơi ta rô vị thị nhưng thom mặt đá nhưng tay như tha cháo miền là bạch mây là hồn dương tay ta tam ca pìa bản chẳng ngày nay dương khơi thả tu bay chỉ dương miền phải chạy chia khăng hái miền kể hai thà ca pi sau bát tập hiệp dương khang hết bàn tay crom hay khơ có nơi ta chi diêm rô cần lực thay thay đồng bay chi diêm hai tiệt bản chấn đôi thằng thì còn lực làng bản chấn thà sông bay tay cái này nơi tình kia nơi tay kia hay châu bản bà như kết mới thà tình kia cứ chi propon sau bát tập hiệp khu maintain đại kể ca pi ao nhà tệ chuẩn này này bàn tay nơi ta biên khang chẳng đại ri ai cam vị thi bàn tay sừng cung đi căn tại khang tiết pru ở xa tập chi chuẩn bao dương áp sai dương đằng bà chẳng quạt vì thay máy á, xem lại vị trí chuẩn dương, chẳng thưa ai quạt mình xây bên cạnh chỗ đăng cái lại đấy, chẳng vì nằng miền tây hà trang đã cắt lại, bà. Bé con từ nằng cá chop bao ngày bé bắt chop bon bắt tu bay chỉ chỉ bắt bao dương quạt ban prapra nơi bên đại sừng cung stơ tại group đấy, bắt tay cá chop bao nơi tại bắt tàu biển đời xa tại đội bàn gì mới thả cháo vì tay từ rồi vậy thay máy, bắt tay cá để chuyên liên bắt tay cá bắt chia can từ lớn cứ bao bao quát cứ can từ biển. Cái hai thằng bạn chạy cái tiếp save tạm đi chứ ai chỉ biết chút ba nếp bẹp con từ nâng ca cho bao là tạm mà đại sừng cùng với người ta vì biên rụp hiệp bạc nạc là bạc bạc nếp bẹp bạc chụp bàn nếp bẹp con nâng ca cho bao là tạm online và tạm dựa chạy cạm chiến ấy cứ miền khăng sừng tục khăng khăng mình tên vì chỉ chôn dưỡng còn mình đang thà mùi nạp bất mùi nạc lại khai châm lơ cái rụp hiệp muối để thưa ca bao ra để bình dung khăng chiến kế này không phẩm án nằm trong cái này cứ ca khai bẩn lầm khuôn thôi chỉ chuyên chiết bỏ rồi tệ bà cứ cái bàn thứ ca tổng nhẹ tổng nông khi nào máu chỉ mùi những bông phổi ổn khai vậy chỉ vì sao cứ bông phổi ổn dần sảy á bà tránh bọc tràn mệt tén đời già tại quạt bàn tổng nhẹ tổng nông mà nhóm tràn về phần đường này chấm cứ cái thứ khai bẩn lầm thôi chỉ chuyên chiết bỏ rồi tệ cái luôn nơi cái tệ ni luôn nơi cái tệ nô kỳ miền lôi chơi tăng tới rồi hai tới cái trong nhà ở văn trong ấy ỏi chấm ca cho bao bẹp này cứ khi miền lệ cái nào chia propon chia crom bao kì mình men nè nắng phơi nắng cao bờ tây thì cứ khi phơi nắng không bờ tây nắng ai mà cứ khi luôn nơi không bờ tây như nắng phần tái khi miền crom miền propon bao kì nắng không ca riệp trong đồng bay thuộc cả bao prà chấm pe đại kia tận nè tận nông mình nè nắng rock khai mình men tận nè tận nông mà ngay phi ngay bao kì bằng cao mình ô sen che tận na đôi chia bong pon đôi chia sờ lanh khnề chân tới rồi hãy chấp đam thôi gặp nhau ở văn cái bằng hàng màu cho ngay thà cái đại tranh tờ presley hai cái thoát cái đam cái bát ấy ấy tặng ông hai máu đầm bấy nhau mà ỏi rồi hãy mình ban là phần mang ngay có sắp tại biên crom nhẹ call thời can nhẹ rong rúa thà biên ở văn nhau màu pi bát tây ni bát tây nu rồi hãy ao tới giờ mà đòi phải liên hai phần tái xong ở bằng play xe ba sân xe ba chụp luôn phần này tặng tới đầm bấy ao khi chạy như vậy nó ở bàn bị pru, ở bàn nó mình toàn bằng lại xe và chứng viên miên đồng lại pi rồi bay rồi pram rồi tạt tam ở bàn thao được cả lại chẳng tới chứng nét đài quạt chỉ chun rồng cua nó quạt có bàn bằng lôi tờ ỏi đòn bằng lôi tờ ỏi tờ rồi bán nét nó phải lọc lệ tờ bạn lên kho châu lên ấy chẳng tới chứng anh ấy cứ chia rút hiệp để cao lang tràn mệt tên không nong rồi dễ bê bao nhiêu năm trong cái này anh ấy cứ bảo bàn lôi sọt sọt khiom chạy sát đánh, tại khiom ở bàn chành nâng lập bạch kế bàn tay, khiom quạt tay bàn kia chặt máu đôi khnề. Chẳng nếu bây giờ kia chặt máu cái phép ta kia ruột nơi bên tây anh lề, kia chỉ chun chiết cơ rề, kia thưa cao chỉ mê thưa vì, rồi hai cái kia chọn hạ ca chọn ai chọn bao chụp đuôi rô xi nó sọc mai, những cái tên nẹt tên ông máu cái ta khơi khiom chỉ nẹt đài cái ta miền về chỉ prai chân tới, kia có tên nẹt tên ông máu vậy, rồi hai tới khiom xong tầm rưỡi này. Xong nhà lại location là chẳng tích. Đó chẳng kêu chi dìm tờ pin location á. Pin thông đã dừng pin dừng tờ rơ. Bạn nó không có gọi mệt phá dừng tờ chọc pin lại nó. Nhà màu chẳng chẳng đang thả anh ấy pin này. Xong ở nhà lại location là chẳng. Chạp bì bê năng tới cứ chụp bạc tờ nẹ tờ nông ạ. Rồi kết đang thả dương trẻ.
dương đăng rương này chẳng có lại nè bà sân chia dương mình đăng dương mình vô có viên đăng tràn bảo tử bà vì chạy tờ tư rư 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 tử chẳng ní cứ chia rụp hiệp mũi nè khăn ông ca cho bảo mũi tiết cứ bông ôn dương pro pro phía tràn cứ tràn bảo chuyển chết bò tế đáy cứ kỳ thư ad friend mọc nè chẳng rụi hái kỳ thư ca tùm nẹ tùm nông máu lên video call rốt ngày lên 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 rồi hốt đó mà nó sẽ chết tận án nó cắt lắm bà chấp đam akarat cài tăng ọc này ấy chẳng tới lên call tới bên tôi mà ruột hái kế có sale video nâng tục kế record video nâng tục ruột kế có cầm riêng cầm hén mọc cắn chun rô cừu bà phía trán chịu bờ rò để chụp đường này chẳng có cái ao tầm rơi ao băng lôi tới kì bao mình chẳng tới kia làm sao video nâng tới can friend bà chun rô cừu tăng ọc chúng chập đam phí có băng lùi, cá băng lùi ní hay bị ập chọp ấy, băng mà đòn hái, lược cối tiệt tiệt, băng tiệt, miên bầm mát oi bần nằng, miên bầm mát oi bần nằng, băng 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 tua rình rì khuôn tới, băng mình băng có hay tới, biết lên vì là vô là, bà chẳng rương ấy có cao tràn đôi khnề, bà bị bòn nằng chun chít bòn tết đại phu call chỉ video, đam bay phu ao miền ả rầm, phơi phê đó, bà rồi hãy call record video nâng tới. Chẳng hạn đấy cứ chụp tràn, đại phía tràn cứ bong bong pro bà. Mũi tiết tùm rung này ca cho bao mũi tiết cứ bẹp con nâng ca tiên vô cái này, Facebook rồi có Telegram chị đào chẳng. Chẳng có lòng mau này chẳng khơi thả cái bàn bằng cả linh mũi bà ô tì ho đôi ca vị nam tới chẳng. Miền linh Adidas, miền linh rồi bao cầm hôn Starbucks, miền linh rồi bao cầm hôn Brown, ấy chẳng tới. Rồi hai cái thà kết phơ anniversary, bà thư khuôn bà chăm chăm, khuôn tì bà man chẳng. Chẳng nẹ đại ban khơi xa nắng cư chỉ nẹ đại miền cái hát áo cắt nè rồng quân. Thì miền rồng quân đi rồng quân nó chẳng, ai chọc linh tới đồng bay bóng pinh bò rồng miền. Đồng bay châu rùm nè khăn ca dốc rồng quân, bì cầm hôn chẳng. Chẳng nợ bê đại chúng nó cứ có chập đàm thôi cả chọn linh năng tới tám và nó pe đã chọn linh năng tới tám pe nó cứ cái ao dương bồng bình bò miền sền sền châu tới và linh khác cứ việt phiêu tại đó còn tại dương chọn châu linh năng cứ bò miền này account Facebook bao dương năng tới bồng bình tam năng tại đó rút sạch hay chẳng pro dương ban ok ở cái tin cho bò miền hay chẳng những còn ok tới khi cho bò miền dương tới chúng linh bài này có bị chi chun dương trai tại trút bị nứt mờ công chế tại chơi bà pro linh này cứ sầm khăn đấy pro linh đại mình miên tập hợp với admin chung một cơ hội này bà chung một cơ hội kế bà cắt chia www.edida.com hay chẳng tới và tại linh nó cứ mình miên chẳng ấy vì miên say về nhưng mau chẳng phân tái cái thời chia cơ hội chẳng tới chẳng có lại gì đại dương trai thưa ca trút bị nứt rương mũi tiết nó cứ bẹp phòn nằng cái hạt hà liên game á bà game chỉ chán để làm màu lơ này dương nằng đôi chia cái phơi chia website ao dương nằng thả cao vị đọc nằm một nằng mục bỏ nhẹ nằng đội mạch đào tiền nhẹ chặt tay rồi học tập nằm một nhẹ challenge đội mạch bà chấm challenge Facebook bà khi bà cao app nằng máu website nâng máu đâm bây ở dân châu tự liền phí đại dân châu tư môn nâng châu tự liền bán khi trai ở dân khởi nâng chung với Facebook sân bà chẳng nếu phí đại dân ok nè miền này thá dân dù prom ai kì dốc bò miền dân hai bà chẳng cả lại ní xong rồi bông ôn miền ca prom bà dân công chế tài chọc bà dân chế tài chọc tới vì nâng miền bàn hát kì nâng ai tiên vô cái nạn này Facebook bà dân bàn hai p đại kỳ tiên vô cái nhận này Facebook bao dương ban hai xưa thật ta khi vô tới thứ ấy bà kỳ bọc cho hạ cái nhận này Facebook bao dương thứ ấy tìm muối kỳ vô Facebook bao dương từ lụa và to bà bị pro crom muối chùm nuốt kỳ chi riêng đã hack vô account Facebook bao nhận lên yu đó vô từ lụa và to viết ban lại bà muối tiết kỳ vô account Facebook rồi bao dương đó tới thưa cá cái hát tham chat từ đó friend bao nhiêu bong ôn giống là mấy chơi lùi tập thả cua thân nặng chơi cho phải chân thọt rút thọt ấy ấy và chấn cứ cái bằng hang thả ok cái chat tới thả cái trai ca ấy cái có chơi lùi chơi anh tỉnh tôi với chân tới chấn cái mười tam trẻ sợi
bạn chọn được tách cứ ở sai từ lớp friend nó bị miền tận nẹt tận nong đôi thom mà đá dương mà nẹt cứ cái hai tha miền và miền tận nẹt tận nong chỉ môi khné lên chỉ môi khné là không năng tận ở hay chẳng pe đại châu tây mơ tha cha chỉ môi nẹt nên dễ rương ai khác dễ rương ai khác đăng tập bạn đó pe đăng chập đám thưa ca cha tây ở vì châu mà đâu sinh chạy tận nát đối ở vây để bạn tận nẹt tận nong khné chẳng lại năng hái đại phu ai nẹt nút kịch tha score khné đá chẳng pành ha khang đi cổ phong ở chỗ pành ha chạy lôi mà rồi đờ lại, pi rồi đờ lại, ắt ba nhà hát phủ kim biên là tập hiệp tràn, chẳng có ao tới, tại đó trong khay máu khang nốt tờ băng kia hay gió, luộc kia nẹt đại chỉ chun rồng cua ní, còn khay tại chỉ chun chọ bảo quỳnh, pru hạ khao cái nẹt này bảo quan, và chẳng khang nốt tha quan chỉ nẹt chọ bảo quỳnh, chẳng rương này có việc cả làng tràn nơi nơi khnông sùng cung dương phong đại, chẳng sông ao bông ôn meta prong phải nhặt nơi khnông cà prapra cam thím nành sùng cung ní môn đường dương chạy tại châu chạy tại ấy tới á bà hơi đâm bay dương ca pìa nơi sở vật tập hiệp nơi cái này bỏ dương nè group cam về thi tập ok cái sắt tài cái hai thằng miền một nghĩa thu phật tử bà chẳng một nghĩa chạy sau pi chọn ca pìa pi tòng chẳng mình tha telegram mình tha facebook mình tha tiktok tập ok cứ sắt tài miền một nghĩa chạy sau pi chọn tầng ok chẳng ngày nấy ai bông phổ sắc sao và thay tiết xoay vô và thay tiết miền ca chạy đồng lệ chán à lơ bản năng sừng cùm vẽ phong à rương chăng chăng á bà chăng ao bông bông dương xoay vô bật hai tiệt bà đam bay ao dương can tại lên đó ao viên miền sờ bạt tập hiệp bà ocun chẳng ao đi hết cứ vẽ phong từ nừng sờ bạt tập hiệp từ lơ ca pra bản năng sừng cùm bê kha mình mẹ thá tụt sáp bọc nhung chung ai cướp đường từ nơi bàn thì mình thế bê kha à ca phơi phải khluôn đợi chạy sai được chỉ bật bao nhiêu để bê bàn chấm còn chưa chết ở linh nói mình miền một bà loan là mình tên ca linh game challenge chụp mùi nâng app same same bê kha cần được chụp mùi nâng cái hai thay app game same same như download game mình lấy mát dương cần được mùi facebook bạn ai châu lấy bàn ai từ anh đang hết chỉ ca bấm pin point miền từ căn phụ hacker để bàn châu mà hack nơi quan tịch và quan cái thay cái này đây là bao dương nơi miền rục hiệp tràn tiết bẹp quan từ nâng cao cho bao chẳng tiêm ti ở bên chưa bao dương quan miền cao trong bây giờ từng ở cái này nơi bây đại dương chấp đan miệt rắm thả ở suôn cứ dương thở dương chất tục đã từ lửa bay hào từ này phụ tha cao cho bao bờ dương sông được pin nét với cao tiếp đáp cứ chờn chờn từng rung mềm thén và tràn này chẳng phải bao ôn bao dương suy dương phai nhô từng ở cái này nẹt đặt qua telegram chụp điên lên telegram rồi có bạn nhà hàng fcc bao tam telegram từ nẹt làm mơ tới hiện hái bao tam email chân từ nẹt làm mơ tới qua ở sơ miền cao rồi đóng có bao tam video call messenger ấy chân từ à lớp bây giờ mình tiền so bây giờ luôn nhóm toa có khai gì chân rồng luôn để tự bàn giờ rụp cái giờ rụp chôm từ lên giờ video bảo nhóm để drop like video giờ đã vô chưa được video call như thế đôi bật bật để thôi bao phút bảo dương đại quát cái hai thằng nhẹ đại có ăn squat nhôm ăn squat ấy quát cái thằng chia dương mềm tèn và tép tôi thì với nhẹ đại cái squat dương cứ khi mà có thấy thằng sầm lên mấy con mềm mềm nhẹ nâng tề là sao cái squat dương cái ai chân nam sầm lên rồi có sự cảm mà phiêu ACC chân từ tôi test này cái chỗ này không sao phải đan đi cứ dương thì chơi thì phía xa bẹp bòn từ những digital từ đôi chỉ bẹp bòn từ mà đại sừng cúng chỉ muốn nâng cao pra là bao bom phải chịu bảo đảm cả luôn nơi bom phải chịu bảo đảm vì bảo đảm sự khăn nâng bảo đảm quân bị bắt cái đôi chỉ bắt đầu nơi bài nhà hàng mà chuẩn luôn bà dân ở dương mình dược chất tục đã từ lời bài nhà hàng này mũi tiệt ta táo dương cua thở thưa mấy đầm bầy ở dương tam toàn nơi ca ruộng nơi bài digital là pekla phải chia bờ rót quát nơi tam ở toàn đặt vội quát nắng miền ca dứt dài từ lời đối thoại hàng ca ruộng nơi bà phụ quát chu ca lục bà ấy chẳng từ cứ đời xa tại phía cái hai thà tam ở toàn gì ấy thà ở lấy tam ở toàn nâng quát ca ruộng đằng từ lời ca prapra nơi digital bạn ở côn trán về phần nâng sầm nô này cứ dân khinh thả nhâm trọng sừng khai làng bình tích năm pi phép rì chấm rán này digital chân dân khinh thả này về ba chập bản này việc càng tại tổng nợ tư vì ô bạc pi môn dân hai thả hát về về đại dương phơi ai muối cứ dân thử tầm miên ô bạc được chùa sập ấy dân thử chọn chẳng á còn tại ca đại khi và máu mơ tư anh à cốt đại nè về chia sẻ cái bản tranh màu đào còn thả cứ anh à cốt tới vì nâng lên tới chỉ ô bạc bài này tiền này đối tượng sập ấy vì nâng khai tới chỉ cô chỉ ấy đại dương ai cho nghề cho chứ nơi tận nào bạn á đối dương bơ là không nông phiệp dồn chứ vì ô bạc bây tầm nâu còn là móc tiền chập tiền móc cho vô bạn á chẳng anh cốt tới vì nâng áp phí vót đó mà tầm nạ cao nông tiền còn tay dương thì dương là không nông phê ní vì chỉ cao sầm áo là lão vậy
bà phần tái vì viên đằng tờ phần tái bây giờ mưa con dương vô là nè nè mưa rừng rừng phim dùng Hollywood ấy nắng thì dương khơi nhỉ ta anh ấy cứ chia phim rì chậm lại chẳng cáp sao cho khuôn ấy nhỉ đam bay đam ở toàn tận năng sớm ấy cả đấy cứ chỉ chun tới ta sắp đam sắc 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 xoay vô là bà riêng prapra opaco thêm ở nắng đôi chia tru sáp chẳng dương khơi nhỉ tru sáp nếp phải chậm lại vì miền cái hà ta Android vì miền iOS đôi nè đại quật tại pra Android chẳng tới, pê đại một pa iOS coi nè, ắt đằng pra, ắt chép pra đằng pra mà chứ, dương thời ta xoay dồi vì biết, dương thời ta xả là vong vì biết, đầm bay ở dồi, đầm bay ở chè, ờ, nẹt đại pra iOS, pê đại lọp đằng pra iOS, đầm pê đại pra Android, coi ta, ô, đợt cầm thì đụi ắt xuống đấy, chăng ấy, chăng coi dương thời ta chép thời ta dồi vì biết phòng đài, chăng ngay đi, đầm bay ở dương tới ở toán, dương thời ta riền, suốt hạt táo dương ai riền nơi cái nào bán. Cho bạn lực lắng hết thả bẹp bọn đằng ca sắc xa xoay dù chấm nét đăng tặng ổn đi viên miên là lớn bằng đáng sự cung hơi nhập bê ba chọc bọn đi trong che rương ấy cứ nơi khăn ông đại dương tài mặt đòn bà chân cái lấy đi ôi bông ôn chấp đàm che tư tàm rứa khó kia thả follow bà follow bộ cô ná đá che rồng lên rương ná đại dương trong che ưu tiêu hoa ngày nấy có trong che bẹp bọn rương ca pra tu sập iPhone. Bà. Chẳng quật mơ đó, quật rơ nè khăn ông bằng anh sẵn cung nâng thả ta miên bộ cô nà khá đại thức ca chạy rộng lệch nơi ca pra tu sắp iPhone chẳng tờ. Bà. À. Mỗi tiết quật trong chế cảm thấy Facebook cảm thấy bằng anh sẵn cung xếp xếp tờ mơ thả ta bộ cô nà khá người có cái hát content creator nà khá đại kì chạy rộng lệch ông bì ca pra cảm thấy bạn đại sùng cung nâng chẳng tới follow đam bay dương tự bán chấm nét đăng thay nâng lái màu rồi hốt chỉ phải chạm bạn chẳng anh ấy cứ đam bay đa ở toàn mối tiết thời tại tình ủng có thay phong rồi về đại miền ca update thỏa mãn đã được từ sập mùi chẳng thì tại đại miền chân viên rồi chăn nằm bà mà chăn nằm mà sợi có dương thời ta vì vật khôn anh bà tại mình men bọc không đa cho bọc nhom ở miền lào tập hiền bọc không ở hiện tập tình vậy dương tự tam là tập hết để dương tự bản chuna tới kia chân như lấy sợi đọc buồn như đấy dương tính đọc mùi sân tử vua vi định dương tra sửa về đấy được vi lên tầng một ấy vi ăn update đấy cam vị thì chắc là cái này đại dương tra đa ở toán cái ta vì dương update chấm này đăng dương hái có dương tra thu ca update nơi ốp co để dương tra phong đài bài ở con tôi test này cái chuẩn nơi nông ngày đi nơi không sắp đàn đi cứ dương tự ban chấm này đăng chuẩn mà tên vẹp toàn tận đường ca tam ở toán ở phải cam vị trí cái hai thang chỉ mùi nâng bật đài sang cung ca tầm nhẹ tầm nồng ở cồn mét đã bán chạy đùng đầy không sao bật đài này chưa chạy thang nơi biên chia ra thì đã ra tập về liền không cảm thì được bỏ dưỡng lấy mét đen sẽ đẹp ca chạy đùng đầy miền bắc trong cao sẽ đẹp ca chưa rung không cảm thì bỏ dưỡng vậy bạn chỉ trong cao này có sôm ở cồn đào sàn để tu hành sĩ khnề một ông tiết đã bán ở trong bán châu rung là không ca chạy đùng đầy là không cảm thì này hai có trong phần âm nhạc tập đạo bông ổn từ ác niết đại cục phong tại tu sơn na nơi khôn ông cam vị thi về tika ốc rôm ní mà xôm ao prapra kia hai thà mình đang sùng cung robot luôn ao miên sau tập tiếp cú đòi cho chật tục nát đang bay áp vật chậm này đang robot luôn ai nhắc ao bị kia hai thà ao việt toàn chỉ mùi nhưng cả áp vật này phải chạy chỉ chỉ bị say ao dương sạp chuột nơi khôn ông sùng cung digital nè ao viên miên phiệt chật về bà dương tài chế tiền cho bà giáo ông pi sân cung digital tầng ở này còn bao dương lên đá còn tái khát tập pe với lý khát tập lùi rồi bao con dương mui chấm nón còn mà ngay còn lé nhỉ bà ở Facebook ở TikTok mà ngay vô lần hiện còn tái admin ban bà giáo y tế còn tập pi lên mờ tới ở mờ tới khát tập pe tiền chẳng ngày nấy trong ở bao con bằng cao ở cả là khả năng cao đại dương lên bằng đại sản cung đấy còn bằng tái ở dương chụp chiều môi nâng bậc cô thay đại trai đồng lên chẳng này đăng thay chụp chiều môi nâng nhẹ đại kỳ trang sạ ca đồng bay thừa chi bậc cam đồng bay mộc độ bò chị đào chẳng dương lên Facebook đồng bay bà dương mình men chị nhẹ trai đồng lên cười dương thời tự tu chẳng này đăng tự tu bò đồng biến tự tu ở cả còn ở lên ở cả tái pil và lia là bậc luôn này บ่นี่คือจ้องประดามชาตะดาลบ่คนทั้งอ่อนนี้บ่สมอบคุณบ่อบคุณแม่นแต่บ้านโชว์รูมชายดุมเล่ในក្នុងสัปดาห์นี้เป็นเวลาในក្នុងกิจกรรมวิธีบ้านชื่นชมมาดอลที่เป็นจอบอบคุณสำหรับการตัดอันเทศนาเราบ่อหลุดเนี้ยตั้งไปดามระหมดดอลจอบยึกชมรูปตึกกรมการงี้สมอบคุณสมกรุบลี